Pura Kapkani simi Silasori hwnjago, Silasori simi Korbuk hwnjago, Korbukni simi Udaipur refer khaio, Udaipurni simi Agartala thangkai. Moramori ambulance o bogwi twlangnai, jinis hwnkhe thwi paikha. Unnayon, unnayon BJP to sao, ang bo sanai. Kintu emon tabahakani unnayonni sagor, ang o kokno sa maiya. Ang khai unnayonni morubhumi no sanai. Bo khai jehetu tabok ar sagor wngya, bok sagor hwnwi sapung. Morubhumi se obo morubhumi. Oro o Bidhan Sabha go basuk 66,954 jon tongo 2018 ni jonogonona mote. Aro barikha, haikhe ang tanani jonosongkha saka. Oro kaisa sanani nango, o Bidhan Sabha dayo, esuk jonosongkha bisingo, sagor dayo, oro chini sasthyo kendro, haspatal, haspatal basuk tong, kaitham tongo matro. Uposasthyo kendro tongo 14 ta. Tale chinta khaidi, esuk borokni bisingo doctor o bisingni basuk tong, Korbugo naki ekhon kaibrwi tongna, Silasorago kainwi, pura Kappago kainwi tongkhana. Taile chinta khaidi chwng esuk borokni bisingtwi chwng tama khaiwi chikitsa mankha. Kono din chikitsa manmaya. Kajei joto chwng chikitsa khaijaknai sai mano je osuk bisuk wngkhai tama khai chwng pura Kappani simi Silasori hwnjago, Silasori simi Korbuk hwnjago, Korbukni simi Udaipur refer khaio, Udaipurni simi Agartala thangkai. Moramori ambulance o bogwi twlangnai, jinis hwnkhe thwi paikha. Thwi paikhe tamo khainai moha bipod, tokon sorkar to ari cheriya no cheriya. Kajei oboni bagwi ang onek tekto nangkha, doctor obo tekto nangkha, SDM chini Dalong sir bo to thalaha, mone prane chwng hamjak jalai tongmani, chini BDO rok, chini doctor chwng joto bo tongmani, chwng kuno rokom khaile samlai maya. Jehetu tini o doctor Donamoni chini SDM ano request khaimani tongo, nwng ambulance to rugi no twinani bagwi to rokhano, kintu nwng kathangno mathangwi tonani bai se rogo. Aiphung thwikha hinkhai to obo to aroni daityo liya. Kajei nwng bidayok wngwi nini daityo tongo, nwng kwthwi gari kaisa, kwthwi rakanai gari kaisa rwdi hino. Ang o bidayok paiphung tabuk ani phatni rang bai kwthwi gari Korbugo sopaikha.